Bawi Khrih ah dawtmi zumtu nulepa u le nau hna, nihin Lent zarh ngahnak March thla ni 18 ni ah Pathian bia in thazaang i lak ṭhan ding i hi bantukin caan ṭha cang sunglawi ka hmuhmi vialte caah a hmasa bik ah Pathian sinah lawmnak bia ka chim. RV a zoh i a ngaitu nan dihlak cuah Bawipa nih luatnak, daihnak, lawmnak, hnangamnak, himnak in pe cio ko hna seh tiah thlaza ka cam. Nihin a voikhatnak Baibal kan relmi chungah Exodus a ngan 32 a hme 7 in 14 chung a si. Mah chungah kan hmuhmi cu Israel miphun nih Pathian kha an kaltak i cawfa an biaknak, siasal an biaknak kong kha a si. Mah siasal an biaknak ah hin kan hmuh khawhmi cu Pathian nih nawlbia a kan pekmi, nawlbia a pekmi hna lakah a pakhatnak a simi keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo tiah a timi nawlbia kha an buarnak kha kan hmuh. Mah hi tluk in an sual ko bu hmanh ah hin Pathian nih cun an sualnak vialte kha a ngaihthiam ṭhan i Moses nih Pathian kha Bawipa dan cu tat sawn hna hlah, ngaithiam ko hna tiah Moses nih thla a campiak tikah Pathian nih Moses i a nawlnak kha a theihpiak hna i Israel miphun caah luatnak an hmuh ṭhannak kong kha kan hmuh. A pahnihnak kan relmi thawngṭha aupinak ah kan hmuhmi cu zei a si tiah cun Johan a ngan pathum a hme 16 chungah khan si. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi vialte cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah kan hmuh. Hi Baibal cacang hi Khrihfa vialte nih Baibal cacang vialte lakah kan duh bikmi le kan tlaihchan bikmi Baibal cacang a si ti zong kha kan hmuh khawh. Zeicahtiah cun Pathian nih a kan dawtnak hi hmur le kaa lawng nih a si lo. A ngeihchunte a fapa hmanh kha a kan pek i mah a fapa nunnak in thisen in kan nunnak zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawhnak ding caah Calvary tlang cungah a thisen in a kan tlannak kong kha a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nang le kei hi let caan chungah zeitluk kan misual kan si ko zongah Bawipa ka sual tiah Bawipa sinah kan kir ṭhan i Bawipa sinah mitthli he kan au ṭhan i Bawipa kha ngaithiam kan hal ṭhan si ahcun Israel miphun zong an sual an pal ko buin Bawipa nih a ngaihthiam hna bantukin luatnak le thlarau khamnak kan hmu lai ti zong kha hika hmun ah langhter ka duh. Nihin thawngṭha bia kan relmi cu Johan a ngan pat nga a hme 31 din 44 tiang si lai. Mah chungah zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh nih a timi cu a hmei 40 chungah khan sihmanhsehlaw nunnak ngeih awkah keimah sinah rat cu nan duh lo a ti. Nunnak ngeih awkah keimah sin rat cu nan duh lo a ti. Nihin mi tampi vawlei pumsa duhnak, chawlei va ah, vawlei fimnak ah, fimnak kan kawlnak ah a tlaumi tampi kan um. Pathian biakinn zong kal ti lo, thlacam zong um ti lo, Bawipa thisa zong ei ti lo, sual thlahnak zong hal ti loin, sacrament zong hmu ti loin a tlaumi thlarau tampi kan um. Mah vialte kha Jesuh nih a kan timi cu nannih cu keimah sin nunnak hmuh awkah keimah sin rat kha nan duh lo a ti. Nihin kan nunnak hi Jesuh he zei, zei nih dah a kan ṭhen ti zong kha ruat ṭhan dingah hika hmun ah tlawmpal te chim ka duh. Mithiang Paul nih a timi cu rumnak nih maw palhnak pamnak nih maw ngaihchiatnak nih maw harnak nih maw Khrih dawtnak he cun zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo a ti. Dawtmi u le nau hna, Khrih dawtnak he kan i ṭhen sual ahcun cucu nang le kei cu thih bawi hnihnak a tong dingmi kan si sual hnga. Cun a pahnihnak ah hika zawn te ah pakhat te langhter ṭhan ka duhmi cu nannih cu midang sinin thangṭhatnak hmuh kha nan duh a ti. Tuchan ah Khrihfa kan rawknak bik pakhat cu social media hi a si rua tiah ka ruah. Mizapi nih social media kan hman tikah kan hmuh khawhmi cu tampi la kan hmuh khawhmi cu. Pakhat le pakhat kanmah le kanmah i porhlawtnak, kanmah le kanmah i thangṭhatnak, kan thil ti khawhnak langhternak a hmangmi tampi kan um. Thil hmete kan tuahmi hmanh kha vawlei mi vialte nih ka hmu hna seh tiah aa cawngiami ko khi kan lo. Chim duhmi cu Pathian sin i thangṭhatnak hmuh kha duh ti loin midang sin thangṭhatnak kha kan kawl tikah thlarau lei i kan sining, thlarau lei i kan nunnak kha nikhat hnu nikhat a zor chin. Thlarau lei a zor chin tikah tunai kan chimmi, a hramthawk kan chimmi pumnak zong um ti, pum duhnak um ti lo. Kan mino pawl mino cawlcanghnak ah an i tel kho ti lo. Zingka tein thlacam hman kha kan mino pawl hi an tho kho ti lo. Nazi 12 hrawng ah a tho i chun zing zing paruk hman hi zeitindah a muisam a si ti a thei kho lomi kan mino zong tampi an um. Chim duhmi cu nihin kan rawhnak bik cu social media kan hman thiam lo caah si ti kha chim ka duh. Mah social media kan hman thiam lo caah tuna ka chimmi Pathian sin thangṭhatnak, Pathian bia micheu nih cun Pathian bia ngaihnak le Pathian bia cawnnak kha an hmang ve. Nan khat lei nih cun anmah thangṭhatnak le anmah sunparnak le anmah kha vawleipi hmai ah i cawngianak ah kan hman. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Pathian a kan pekmi zeizong vialte hi kan thlarau rawhnak a si sual maw? Kan taksa rawhnak a si sual maw? Mah vialte chungah kan i tel sual ahcun lian a si bantukin Bawipa sinah kir ṭhan u sih. Pathian nih Israel mi sinah tampi a rak chim cu zei si cun prophet hna hmang a rak chim cu zei si cun mu Israel kir ṭhan tuah ka sinah na rak kir si ahcun kei zong na sinah kir ṭhan ve lai ti kha Pathian prophet mi hna nih tampi an rak chimmi kha kan hmuh. Cuahcun nihin lem caan chungah nang le kei zong vawlei pumsa duhnak, vawlei taksa duhnak vialte kaltak in Khrih lei ah kir ṭhan u si ti kha tuchun caan ah Pathian bia in thazaang i lak ding dingah chim ka duh. Mithiang Paul nih a kan cahmi cu zei a si tiah cun Bawipa lung a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a kan ti. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u si law Bawipa thangṭhatnak caah siseh, Bawipa sunparnak caah siseh, kan nunnak hi a hmang khotu, zumtu kan si khawhnak ding caah a thar in Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.